ziomutki. Najważniejszą wszystkiego najlepszego, powodzenia i tutaj życzę wiele emocji. No, ale chcieli kontrolować Państwa, że w dzisiejszych zawodach występuje absolutna czołówka, jeżeli chodzi o męską grupę reprezentantów Polski. To będzie 6 zawodników. Obsada jest lepsza jak na mistrzostwach Polski. Także będzie ściganie niesamowite. Zapraszamy kibiców, zapraszamy wszystkich do odrawek. No i będzie Monika Szmaru. I będzie Marta Legownik, które prowadzą klasyfikację kobiet. Także nie powoli rywalizacji sezonowej. Wojtek Gawala, przedstawiciel miasta, dziękujemy bardzo za te Miłosława. A teraz przechodzimy do zawodników na odprawę techniczną, którą też tutaj poprowadzę. Odprawa techniczna właśnie rozpoczynamy ją. Zawodnicy na początku z dystansu 1,8 Ironmana, czyli z dystansu krótszego. Przypomnę, 475 metrów pływania, 22,5 km na rowerze i 275 metrów biegu. Ci zawodnicy powtórzą na godzinie 11:50 startują w rzece pomiędzy dwiema, ustawiają się pomiędzy dwiema białymi bojami, a 20 minut przed startem już obowiązkowo ustawiają się przy trapie zejściowym do wody tuż przy pomoście. Tam wchodzimy do wody, ustawiamy się pomiędzy tymi dwiema białymi bojami, które widzimy, które są ustawiane na rzece Egmont. Następnie do pokonania jedna mała pętla. Startujemy pomiędzy dwiema bojkami, płyniemy przed siebie. Te boje pomarańczowe, które widzimy, nie musimy mieć po prawej stronie. Prawą ręką te wszystkie boje mijamy, one są kierunkowe, ale też wyznaczają nam tor pływania. Płyniemy bliżej tego dalszego brzegu tak naprawdę i po